kɛ nhiam. Kä nath diaal tin kɔn liɛŋ kä Lääri kɛ Thok Nath kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ruac ɛ danɛ nööŋ yɛ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ruac mi ca lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r derɛ te thi̱n kɛ jɛn thiaŋ wa̱a̱r ɛmɛ rɛy wec kä Lɛɛr County. Ɛ jɛn danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni kiɛ nath in kɔn tin go̱rkɛ jɛ dee lɛr dee kɛ liŋ kɛ thok nɛn ti nath. Banɛ cu rɛy lɛr mi danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thänydɛ ca lat ɛn ɣöö kɛ jɛn thok thiaŋ ɛn daan rɛy gua̱th in pay wä rɛy wec kä Lɛɛr County ɛn ɣöö ci mal te thi̱n. Ca lat ɣöö tuɔɔkɛ ni gua̱th daan thilɛ ko̱r mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kam SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force. Kiɛ nath tin kɔn tin bo̱th kɛ kiɛ tin ci rɔɔdiɛn mat kɛ ram ëëdan ëë ci thiay kɛ SPLM-IO. Ca lat ɣöö rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ kɔr cäŋ da̱rä daan a ben kä thiaŋ, thilɛ riɛk mi ca nɛn mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ, kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ tëë kɛ ruac mi pay nööŋ, ca lat ɣöö diɛw kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r derɛ te thi̱n kɛ jɛn wäär ɛmɛ rɛy wec kä Lɛɛr County. Ca lat ben ɛnɛ kä nath diaal tin la Nuääri tëë ci ko̱r ëë pan dhɔt rɛy wec kä Lɛɛr. Ko̱r ëë tuɔɔkɛ kɛ cäŋ 28 kä pay 11 ruɔ̱n 2023. Nath tëë kɔn tëë ci duɔth dho̱rikiɛn kɛ tëë guic ɛn ɣöö ci ko̱r mi di̱i̱t. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la̱ŋkɛ yɛ kiɛ thiec kɛ yɛn ɣöö dee yɛn wä gua̱th tin kɔn tin ci dɔw ma cä raan cɛ jɛ dee cop thi̱n. Gɔaa ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ naan kɛ rɛy wec kiɛ kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n lɛt ŋɔak rɔɔdiɛn. Ca lat ɣöö ci buɔ̱n cikɛ rɔɔdiɛn rialikä lo̱ ti ko̱r tëë thi̱n. Kɛ rik ti̱ti̱, kɛ rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kɛ Lɛɛr in wi̱ni. Ca nath tin kɔn tin la civilian kiɛ ji̱ wec tin cieŋ lɔr baaŋ tin cia dec ni ɛn ɣöö dee kɛn rɔ̱diɛn woc rɛy wec kiɛ dee raan dee rɔ gua̱th mi ci gua̱a̱thdan te UN te thi̱n kiɛ gua̱thdan dee tek raan dee rɔ gua̱th thi̱n kɛ jɛn gua̱th mi. Kɛ ɣöö ko̱rdan tuɔɔkɛ rɛy wec kä Lɛɛr kam South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO rɛydɛ ci ko̱r mi gɔaa, ko̱r mi jiäk. Kɛn ko̱r ɛmɛ ca lat bä Salva Kiir Mayardit, ramdan kulɛ la kuäär kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛn ɣöö ɛ yär malkä min go̱o̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan, ɛn mal ëëdan i̱ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2023 ɛn ɣöö thil ko̱r mi ba nyɔk. Ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ yär malkä. Thiecɛ naath diaal in kɔn tin te rɛy ko̱r in wi̱ni kiɛ tin kɔn tin tɛ̈r kɛ ko̱r kä South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO. Gua̱a̱th in ca SPLM-IO ca i̱ mak thi̱n thiecɛ kɛn ɣöö dee yɛn ko̱r dee yɛn päl kiɛ cia dee wä ko̱r. Ɛn ɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat. Ca lat bä ni ɣöö ramdan ɛn cɔal Simon Maguek, jɛn cɛ naath ti la dec ni kɛ bä cɛ kɛ thiek. Ɛ lo̱ dee kɛn gua̱a̱th ɛn te SPLM-IO thi̱n dee kɛn ɛ yuan mac. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ ɛn mi kuala latdɛ ɛ ɣöö kɛn naath in kɔn te la civilian ni kiɛ naath in kɔn tin la ji̱ wec lɔrä baaŋ tin ci ma dec ni dee kɛ rɔ̱diɛn woc. Gua̱a̱th mi ma dɔ̱ŋ dee dɔw dee raan wä jac thi̱n. Ca lɛr mi ca jɛ lat inɔnɔ naath in kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni ɛn wi̱ni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Jɛn gua̱thdan dee ruacdan dee rɛ pek thi̱n ɛn ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi.